Eheha Zo'aya ya'ita Yesu Keriso ba khö ndra nifahaö-Nia meföna, ya, berarti na ta'ejara da'ö fefu. Jadi, tentang si no ceritania ba buku Daroma Li Lowalangi, ya, yoroi Yoeli mege, ya, sebelum ifalua da'ö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso me möi ia, me no manahae ia, me 40 hari me no manahae ia ba ifatenge Geheha-Nia ba khö ndra nifahaö-Nia fefu, ya, mege no tesura da'e, ya, me zaman Yoeli. Ya, me zaman Yoeli da'e ne föna no kalua ba wama'ele'ö khö Yoeli mo ifa'ema khönia wa fa'abölö Geheha, wa so dania zi manö andrö, ba alua da'ö me no manahae, me möi tou ba gulidanö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso me no manahae ia, sehingga ceritania ya'ia zi manö si no tarongo no geli mbaso, ya, ba wa'ö-wa'önia ba da'ö me luo da'ö. Ya, berarti idozigö fefu, ya, zowulo ba nahia andrö, ya, berarti tarongo ia no mege wanguma'ö hulö dalima wadu si fabali-bali, ya, oi zara monahia khöra ba högöra zamösana ba iaigö ira, ya, zamösana ira berarti tarongo ba da'ö mege ibörögö lalau li bö'ö. Ya. Oi lalau li bö'ö, berarti auri tung la'ila börö me si otarai Lowalangi, börö me Eheha Lowalangi, zi hede da'ö tenga, ya, si mane si no tarongo andrö nibaso ba da'ö mege, so ira ba da'ö lawa mege, ya, sangaoha-ngaoha, lamane si ma'u da'ö, no ma'u agu ira, berarti lalau hewisa lö ta'ila balö, ya, sehingga hewisa dania wa ta'ila ita, ya, ba mbanuada ba zi manö. Ya, berarti laboto ba dödöra ira fefu, ya, laboto ba dödöra da'ö wa si otarai Lowalangi. Andrö börö zi manö ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ya. Mungkin pas göi ba zi tobali temania khöda ba zi ma'ökhö, ba zi tobali tuhonia wanguma'ö, Eheha Lowalangi zamatörö. Ifalua da'e ne ama ina talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ibe'e Geheha-Nia ba dödö zamösana, ya, ba wangi'ila hewisa tödö dödö Lowalangi. Ya. Ibe'e Geheha-Nia ba niha, ba wangi'ila ba wamalua somasi Lowalangi. Ya. Berarti na Eheha zamatörö ya'ita, si manö tuho nirongoda ba zi ma'ökhö andre, na Eheha zamatörö ya'ita, lö te'ala ita. Ya. Lö aekhu ita ba lala si lö sökhi.